Komandu F-FDTL koopera ho INSPTL kapasita formasaun kona-ba atendimentu primeiru sokorru ba militár na'in 30. Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, koopera ho Institutu Nasionál Saúde Públiku Timor-Leste, fó formasaun dahuluk primeiru sokorru ba membru F-FDTL na'in 30. Atividade ne'e realiza iha INSPTL Comoro Dili, segunda-feira, loron 8 fulan Abríl tinan ne'e. Adjuntu Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Kapitaun Mar i Gerra João da Silva hateten, formasaun ne'e importante, tanba bele atende no salva maluk seluk nia vida, liuliu salva membru F-FDTL no komunidade nia vida, tanba antes halo tratamentu saúde no formasaun primeiru sokorru ne'e, formadór sira espesialista husi INSPTL rasik no mós husi HNGV. Tanba primeiru sokorru importante para bele salva maluk sira seluk nia vida antes ba to'o iha tratamentu saúde. Entaun, ohin halo abertura ida-ne'e, liuhusi servisu hamutuk Institutu Saúde Públiku, husi servisu hamutuk ida-ne'e, hetan formadores husi institutu no mós husi saúde Hospital Nasionál, espesialista sira ne'ebé mak iha área ida-ne'e bele fó treinamentus, kapasita membru sira Forsas Armadas, hodi bele asegura membrus sira seluk ninia vida enkuantu hetan atensaun imediata liga ba saúde. Husi Forsas Armadas, agora 30 pessoas. Iha fatin hanesan, Diretór INSPTL Frederico Bosco Alves hateten, Ministériu Saúde liuhusi INSPTL hanesan institutu saúde ida ne'ebé mak responsabiliza iha área kapasitasaun ba profisionál sira. Tanba ne'e, kria kondisaun oioin para bele fornese área espesializasaun área saúde nian ba profisionál saúde sira, atu nune'e bele fornese formasaun ba Forsa Armada kona-ba primeiru sokorru. Ministériu da Saúde liuhusi Institutu Nasionál Saúde Públika, ita hanesan instituisaun ida ne'ebé ke responsabiliza iha área capacity building ou kontinuasaun ba iha forsa kapasidade husi ita-nia profisionál sira. Entaun, ita kria kondisaun oioin para depois bele fornese área espesializasaun sira iha área saúde nian ba iha ita-nia profisionál saúde sira, nune'e mós ba iha instituisaun sira ne'ebé ke rekere. Iha kazu ida-ne'e, ita hetan, ita kolabora hamutuk ho Ministériu Defeza, atu nune'e bele fornese formasaun, orientasaun ba iha kuadrus Forsas Armadas nian, liuliu kona-ba primeiru sokorru. Institutu Nasionál Saúde Públika la servisu mesak, maibé ita kolabora ho Hospital Nasionál Guido Valadares, uza sira-nia peritu sira ne'ebé maka timoroan sira ne'ebé ke servisu iha ospitál, ho esperiénsia ne'ebé ke sira iha, para depois bele partilla informasaun hirak ida-ne'e ba iha ita-nia formandu sira. Só ida-ne'e maka objetivu ita-nia kolaborasaun ho Ministériu Defeza. Ba iha okaziaun ida-ne'e, ita sei halo, primeira faze ita sei halo iha semana ida-ne'e laran, ne'e ba de'it iha primeiru sokorru. Jadi ita mós disponibiliza nivel formasaun ne'e, iha nivel tolu, ba iha nivel báziku nian, intermediáriu nian i avansadu nian. Ba ida-ne'e hotu ita iha kapasidade para atu bele fó, iha rekursu ne'ebé ke sufisiente para atu bele fornese formasaun ida-ne'e. Ida-ne'e sei liga ba iha kuidadus ou basic life support, ou kuidadus báziku ba iha vida nian. Por ezemplu, kuandu ema ruma hetan asidente ruma, ou ema ruma hetan atakasaun ou emerjénsia saúde sira. Por ezemplu, iha atakasaun, atake kardíaku ruma, ou hanesan teve asidentes balun ne'ebé envolve sira-nia ekstremidades ou liman tohar, ain tohar ou emorajia barak. Entaun, ida-ne'e, treinamentu ne'e fokaliza ba iha área hirak ne'e para depois indivíduu sira ne'ebé maka hetan ona treinamentu, hatene saida maka atu halo, atu fornese primeiru apoiu, para depois bele salva ita-nia vítimas ne'e nia vida. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.